Kini gampang jadi pitih, tingga main ko aja. Caliak aja putarannyo lah kan. Judi ko apapun bentuknyo, sabananyo kan lah tahu awaknyo haram. 981 triliun, cubo Sutan jo bayang sabanta. Ndak amuah tabayang, bia lah ambo cubo bayangkan kan. Lamo dia dah 900 ko. Iyo. Ah, nan den iyo pajudi nan kau jan lupo solat. Ah, kan elok. Ah, nan solatnyo ndak buliah ditinggan, walaupun suami ko ndak solat gitu. Iyo. Hanyo perintah istri solat. Solat ko perintah Allah. Konsultasi Agamo. Basamo Ajo, Sutan jo Buya. Sutan. Ha, baa, Jo? Lah tibo kito di tampek Pak Ujang liak di Solok, bah. Iyo, angin danau lai agak sajuak kamari, nak. Iyo. Tapi, Sutan, ado urang mahubungi ambo. Nyo mintak donasi ko anaknyo ka sekolah. Jadi patang ko lah dana lah ado. Cuman tapakai dek suaminyo dulu untuak main apo ko, tajudi, jodul, ndak ado, namo ni? Judol. Ah, judol. Kalah ceknyo. Ah, tu? Ah, jadi ni, alun tabayia uang sekolah anaknyo ko. Anak ko lah nak mintak pai sekolah jo tiok ari kan tu. Ko dalam kondisi tasapiknyo tibo ni. Ah, dicarian solusinyo baa tu. Solusi baa nan nampak dek Jo ka dicarian. Iyo, anaknyo pengen sekolah. Pitihnyo tapakai dek abaknyo untuak judol. Jadi kok manang judol, bisa nyo mambayia uang sekolah. Manang, nyo bayian cek. Tapi patang ko pitih untuak anak tu lah ado. Pi kalah dek judol. Kalah dek judol. Oh, nah. Ado solusinyo dek Sutan. Ibo lah, Wak. Yo, kalau iko panyakik sabananyo, Jo. Yo, kalau namonyo urang kan lah panyakik tu, mangko carian ubek kan tu. Yo, betulnyo lah diagiah ubeknyo, nak cegaknyo ulang lah baliak. Itu namonyo damam angek tu, naiak-naiak turun. Iko kayo ajo ndak ka manolong inyo, bayian se langsuang sekolahnyo. Oh, langsuang ka sekolah. Diagiah lo ka inyo lai. Kok diagiah ka inyo, ko nyo sakolah lo baliak. Yo. Padahal tadi uang sekolah nak, alah lah ado pitih dari bantuan pulo lo nyo. Yo. Nah, kan ndak tahu diuntuang awak namo tu. Lah jaleh, anak diagiah pitih dek donasi di urang untuak sekolah anak. Yo. Nah, tibo di awak bamainkan ka judi online. Yo, kalau manuruik caritonyo ko, biaso-biasonyo lai agak lumayan dapek dinyo kan tu. Gadang tu, mangkonyo putaan dulu tu. Oh, jadi itu anak ka di sekolahnyo uang judol ko? Dek puta-putaan tadi ko? Iyo, karajo sanang ti dapek kan ko. Alah. Nyo sabananyo Jo, yo, Sutan lelo nak dapek jo kaba-kaba angin nan model itu tu. Tang lah baseleweran lo di medsos, eh. Yo. Mungkin dek ndak tahan urang umahnyo lai. Yo lah tapasonyo histeris nyo, eh. Rupo lah 7 tahun nyo rumah tanggo. Salamo 7 tahun tu nyo iduiknyo dengan judol ajo laki tu. Itu sa karajonyo. Itu karajonyo. Berarti lai acok manang tu? Acok kalah daripado nan lain. Mangko kalau manang tantu ndak ka heboh bini, ndak ka histeris makiak-makiak tu nyo deh, yo. Ah, nyo dek kalah mangkonyo mamakiak. Yo. Nah, kecek Uda lai ka batobat. Yo. Ruponyo indak juo, kan. Nah, lah saba den, dek tahu kondisi awak susah, ndak pernah den mintak uang labiah doh. A nan sanggup Uda agiah itu den tarimonyo. Nah, mintak carai den ka Uda, Uda ndak mua magiah. Yo. Kecek Uda, den lai ka sadar, lai den ka sadar. Lah 7 tahun ko mah Da. Ya, kan baitu. Jadi awak nan sabagai laki ko Jo, eh, yo agak sadiah juo ati awak, eh. Sadangkan bini sajo lah sadiah. Iyo. Apo lai awak nan mandanga kok satega itu. A nan bedonyo dek Jo. Hanyo bela diri jo laki ko. Ndak sadarnyo dia. Ndak jo sadarnyo. Ah, baa lai nyo mambela dirinyo ko. Samo lo jo kawan wak tadi nak. Eh, samo. Wak putaan pitih ko dulu. Putaan dulu. Jadi, ndak nampak nan nyo karajo tu suatu kesalahan. Nah, dan iko kan lah sambuah ko Jo. Jadi, manga kok susah ekonomi awak kini, sabab dek judi ko. Alun ado sapangatahuan Sutan urang nan kayo dek bajudi. Dek bajudi. Tapi urang kayo bajudi lai kan? Ah, lai. Lai. Urang kayo bajudi tu sambuah tu, tapi urang nan ka kayo jo judi ndak ado. Bah, kok bitu dari ketek-ketek awak dulu jo, ah. Dulu kan ndak judol namonyo doh. Ya. Bampok. Ah, bampok. Iyo, bampok. Judi meja. Iya. Jume. Jume. Judi meja. Kan bampok tu nah. Iya. Kadai tampek bampok tu lah puluahan tahun. Kok iyo lah judi tu tampek, judi tu nan ka mambuek urang kayo, tentu rumah kadai nan bampok-ampok ko itu nan ka kayo dulu, nan ka segeh. Inyo nan mambuekan, ya. Ya, inyo nan mambuekan. Tapi banyak nan takuruang kanai satumbin urang dek gara judi kan, yo nak? Jadi kini baa aponyo kito, wak tanyo ka Buya, lai buliah wak mintak donasi manolong urang kalah judi online gitu. Yo. Iyo, nak. Jadinyo kado ado pinjol kayak gini tu, mambantu urang nan kanai model tu lai buliah gitu. Cubo tanyo ka Buya. Yo, dek judolnyo be pinjol. Yo. Pinjol lah riba lo tu ah. Yo. Nan judol lah doso lo tu ah. Doso lo. Masa itu kaba ai lepas ai nyo dek mambayia, ndak mau lunas-lunas. Padahal kalau butang 10, bayia 10 kali, saharusnyo lah lunas. Aku ndak mau salasai doh, cek. Jadi, baa tu, Buya? Lai buliah awak manolong urang dalam kaadaan tasapik ko, Buya? Insyaallah. Bas, Tan. Ya, Buya. Alhamdulillah, Buya. Tasapik dek a ko, Jo? Tasapik dek utang ko, Buya. Nyo ka mambayia uang sekolah anaknyo. Pitih ko lah ado, lah ado urang mambantu. Cuman dek suami nampak peluang usaho kan iko ko, ko kesempatan. Dilipat gandakan dulu, ya. Iyo, diputa pitih ko agak sabelok. Alun sabelok, salangkah tu lah abih. Anak-anak ko ketek tu, nan caliak kawan-kawannyo nak sekolah, nyo nak sekolah lo gitu. Salangkah ko apo ko? Puta kama ko? Judol. Subhanallah. Kan kini gampang jadi pitih, tingga main ko aja, caliak aja putarannyo lah kan. Jadi, kalau judi ko apapun bentuknyo, soalnyo kan lah tahu awaknyo haram. Ya. Lah diharamkan. Dan Allah Subhanahu wa Taala lah manyabuiknyo, "Fajtanibuhu. Ya ayyuhalladzina amanu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Cubo caliak ayat ko. Ya. Ya, wahai orang-orang beriman, ya, sesungguhnya khamar, judi, menyembelih, berkorban untuk berhala, itu ansab, itu batu tampek penyembelihannyo atau peletakan persembahan ke berhala tu. Ya. Kemudian mengundi-undi nasib, ya. Itu adalah rijsun min amali syaitan. Adalah sesuatu yang kotor, termasuk perbuatan setan. Fajtanibuhu, maka jauhilah semua perkara ini oleh kalian. Jauhilah rijis ini, yang kotor ini. La'allakum tuflihun. Jadi, kalau ingin beruntung, justru harus maninggaan judi. Ndak ka baruntuang judi doh. Tu lah jaleh tu. Ayat tu sajo jaleh Allah tutup ni, "La'allakum tuflihun." Apo syaratnyo? "Fajtanibuhu." Jauhi, tinggalkan. Nah, ayat ko adalah ayat yang mengharamkan khamar, judi, dan yang lain-lainnyo ko. Ndak ado ko judi mambawa keberuntungan, ndak ado doh. Ya. Karena Allah sudah jelas sekali menjelaskan bahwa itu rijsun. Kok manang na awak, nyo kotor. Anak awak ka digadangan dek itu, bini awak ka diagiah nafkah dek itu. Tu ingin lo keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, bahagia dunia akhirat. Tu ndak mungkin. Dan semoga anakku menjadi anak yang soleh, ceknyo, ya. Ya, sementara dagiang nan tumbuah dari nan haram ko narako tampeknyo. Ya. Ya. Kato Nabi wak kah tu mah. "Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi." Satiok dagiang nan tumbuah dari nan haram, api narako labiah pantas untuaknyo. Dan judi ko sangat berbahaya. Sangaik bahayonyo. Nah, di antaro bahayonyo ayat sasudahnyo. Ayat bara tadi tu? Ayat haramnya khamar, judi tadi tu. Lihat tu jo. Surah Al-Maidah tu, ya? Surah Al-Maidah mah. Surah Al-Maidah. Ndak ado nyo baco, ndak Buya tu, ndak takana. Itu ambo ingin tanyo jo, kok lai takana dek. Ndak, nan biaso Buya disabuik, disabuiknyo angko Buya. Iyo. Nah, ayat 90. 90. Surah Al-Maidah ayat 90, ya. Nah, di ayat 91 nyo kan lah jaleh lo Allah sabuik di antaro bahayonyo. Pertamo tadi Allah perintahkan manjauhinyo. Jauhi. Karano nyo rijis, kotor, najis. Busuk. Ya. Ya. Kemudian disuruh menjauhi. Kemudian dengan menjauhi, kita akan dapatkan kemenangan, keberuntungan. Nah, bukan dengan judi beruntung ko, ndak. Ndak dengan dimainkan judi, ndak, justru dijauhi beruntung. Jauhi maka beruntung. Selamat wak dari kekotoran. Apa ujung tadi, Buya? La'allakum tuflihun. Ah, tu. Innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a, ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dzikrillahi wa anis salah. Fahal antum muntahun. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya setan hanya ingin menimbulkan permusuhan di antara kalian dan kebencian dengan judi ini, dengan khamar dan judi ini, ya, dan menghalangi kalian dari mengingat Allah dan menghalangi kalian dari salat. Maka, maukah kalian untuk berhenti? Maksudnya ini bukan pertanyaan butuh jawaban. Maksudnya, berhentilah. Ha. Agak tegas Allah situ, ya. Ya, itulah. Artinya, kenapa? Ini menimbulkan permusuhan. Laki bini lah bamusuhan tu. Ayah jo anak lah bamusuhan tu. Ya. Pihak sekolah pun lah sesama pejudi nyo bamusuhan tu, ndak ka mungkin ge nyo saling manyayangi tu doh. Nyo ingin manang, inyo nan lain kalah, ndak. Iyo. Ya. Bamusuhan dengan siapa saja pasti terjadi tu. Karena apa? Nyo tasangkuik-sangkuik judi. Pinjam pitih kawan, pinjam pitih tetangga, pinjam pitih amak, pinjam pitih urang gaek, pinjam pitih dunsanak, untuak bajudi aja tu. Ya, kalau kini, pitih urang, kalau kini kan ado pinjol, Bu, ya, ka situ lari lai. Iyo, samo sih itu. Riba lo lai. Ayo, ha. Lai ciek lai. Abih ko kaluang bini, apo, paragiah urang gaek bini, ya. Salang lu, ko nan bayia. Kan faktanya ka itu. Cincinnyo nampak, ndak buliah baperhiasan dah. Ah, padahal paragiah ndak lo, paragiah inyo kadang. Kok dek susah iduik ndak, dunsanak mangirim pitih dek prihatin, adiak padusinyo ndak diagiah nafkah yang layak dek suaminyo karano judi. Indak buliah tahu nyo pitih ko tibo, kok tahu mintak je. Permusuhan, kebencian. Ya. Kemudian menghalangi awak dari mengingat Allah. Kalau tadi permusuhan dan kebencian berkaitan dengan hak manusia, kalau iko hak Allah leh. Menghalangi awak dari berzikir mengingat Allah. Urang kalau lah bajudi ko, walaupun judinyo online, nyo bantuak urang ka mati kalau ndak sedang main ko. Sampai ndak tahu diri, ya. Terhalang dari zikir, mengingat Allah. Lupo diri dan dari salat. Nah, ko sairiang lo nan Buya sabuik lupo diri tadi, ya. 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 Alun lamo ko Sutan nampak video TikTok, Buya. Urang sadang di Tanah Haram, Buya. Ya. Di muko Ka'bah bana, Buya. Antah judol ko, antah trading, antah apo ko, Buya. Nyo caliak itu sambia lah, Buya. Naik, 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 naik sahamnyo itu tibo, Buya. Di muko Ka'bahnyo, Buya. Jadi, dari judolnyo tadi, atau ko alah tibo asli tu. Viral videonyo, Buya. Oh, gitu. Lai ndak karajo si AI lah. Ndak, ndak. Ndak. Kalau AI kan jaleh beda, oh, iya, soundnyo, Buya. Soundnyo garik bibianyo, ya. Ya. Iko memang janiah, Buya. Astagfirullah. Wah. Itulah. Makonyo banyak orang yang pai haji, pai umroh ko, kemungkinan gadang nyo punyo doso. Kemudian nyo ndak batobat sebelum pai. Di antaronyo mungkin nyo pai ko dengan uang haram. Makonyo ndak sagan-sagan babuek doso di tanah haram. Padahal doso tanah haram tu dosonyo lebih gadang daripado doso yang samo di lua tanah haram. Iyo. Jadi, sebagaimano pahalo balipek di situ, doso balipek tu, ya? Dosonyo digadangan tu gitu. Iyo. Ya, awak ndak tahu bara gadangnyo. Ya. Jadi, banyak efek lainnyo, efek sosialnyo tadi, permusuhan dan kebencian, termasuk kebangkrutan, ya, hancurnya rumah tangga, rusak rumah tangga adonyo, ya kan? Ya. Lek, cubo tanyo, bukan ka Sutan jo, nak. Lek ado rumah tangga yang bahagia karena judi ko? Alun mandanga lai. Ndak ado. Ah, tapi kok malah lamak galaknyo semu tu. Ya. Cuman ado nan manyabuik model ko, ya. Kan ketiko ado kajian kito tentang harus wajibnya taat seorang istri ke suami kan itu, ya. Jadi para ibu-ibu tu langsung menceletuk, ya. Suami yang seperti apo yang harus ambo taati, cek? Taat itu dalam yang ma'ruf. Ya. Tapi lah, dalam kaji itu lah awak sampai. Iyo, tu nyo sabuikan kan. Suami dia bajudi, sumbayang indak, ceknyo. Indak. Ah, balanjo ndak nyo agiah, ka taat jo den, cek. Ah, iyo, nyo hilang lo haknyo tu. Jadi itu kan nyo bitu. Ya. Nyo kan taat itu hak suami, karena ado nyo kewajiban yang nyo tunaikan. Ya. Dan taatnyo tu dalam yang ma'ruf, dalam yang baik. Kalau nyo suruah pinjam tih, kalau nyo untuak judi, ndak buliah agian doh. Ndak buliah agian, ndak buliah taat situ doh. Ya. Dan tu isteri ndak durako ka suami tu doh. Ya. Ah, ya, walaupun salang, salang kalua kau lo, ceknyo. Ah, ndak buliah doh. Ah, nan, dan iyo pajudi nan kau jan lupo solat. Ah, kan elok. Ah, nan solatnyo ndak buliah ditinggal, walaupun suami ko ndak solat gitu. Ya. Hanyo perintah isteri solat, solat ko perintah Allah ko. Harus patuh, ya. Ah, tapi kalau nyo lah manyuruah, salang kalua kau untuak judi, talu, cek, ndak buliah agian doh. Ya. Ah, jadi efeknyo sabananyo banyak bana. Bahkan bisa nasional, jangan judol kini ko, efeknyo ko meluas. Kebangkrutan banyak terjadi, Ya. kerusakan rumah tangga banyak terjadi, hubungan antar manusia banyak rusak, Putuih antaro kejahatan menyebar. Badunsanak. Karena kalau lah ndak ado lai untuak judi, nyo manipu lai. Ya. Bahkan nyo jua namo urang gaeknyo bagai. Ko ado kejadian kawan wak tu dek masalah judi ko. Kawan wak ko iyolah, lah kenal kajian gitulah kan. Jadi nampak tetangga lah buruak-buruak manuangnyo. Ah, dek awak paibo kah? Ah, tanyo. Kironyo, ah, keceknyo, "Yo, ambo ka pai Padang, pitih ndak ado, gaek masuak rumah sakik." "Ah, bara paralu dah?" cek kawan ka. "500." Kawan ko ado simpanan 500. Sana paralu ko, batabuang-tabuang saketek-saketek gitu. Itulah, tapi paniang ambo deknyo je, kama ka pinjam lai ko. Ha, kan begitu. Dek ibo, ayolah, ambo ambiak pitih talu. Ha, bapinjaman lah 500. Dek niatnyo tadi ka mancari urang gaek, eh. Iyo. Jadi, ndak lamo sudah tu, ditelepon lah dek urang rumah, eh. "Da," ceknyo, "da pinjaman, da salangan uda ambo pitih tadi." "Iyo," je. "Ondeh da," ceknyo. "Baa kok da salang?" Nyo keceknyo gaek masuak rumah sakik di Padang. "Indak ado gai doh da," je, "inyo bajudi online mah," je. Gaeknyo elok-elok se nyo di rumah gaeknyo tu. Ha, tu nyo tunjuaknyo rumah gaek sinan, ha. Iyo. Kami ko lah tanayo, ndak makan, ndak iko, dek nyo bajudi juo. Ha. Dituruiklah dek kawan ko rumah urang gaek. Urang gaeknyo kiro sehat segar bugar di rumah ko. Ha, sempat main layang-layang sore di, cek. Ha, inyo ndak mancogok-cogok lai doh. Iyo. Ha, bara jaek. Alun judol ko, ha, ni, insyaallah. Dari berita yang babaco, eh. Salah satu nan taraso dek awak kini kan ekonomi ko malambek. Iyo, ancua, eh. Kan pasa langang kini ko. Ya. Yo, baa ndak ka langang, Ustaz? Ya. Judol sajo tahun 2024 data PPATK, ya, kan nyo pengawasan transaksi keuangan tu, ha, kan lah lembaga resmi pemerintah. Itu pitih masuk ka judol, ka rekening bandar-bandar judol ko 981 triliun. Saya carilah beritanya. Putaran uang judol ko. 981 triliun. Nan bandar-bandar judol ko kan di 20 negara selain Indonesia. Berarti pitih wak ko lah dikuasai oleh 20 bandar ko atau bandar-bandar judol ko. Itu ndak baputa lai doh. Nan bajudi ko nan bawah-bawah ko mah. Gaji sajuta, bajudi 500 ribu. Ah, 500 ribu. Ha. Akhirnyo pitih yang harusnyo nyo balanjo di pasa tampeknyo tingga, di lapau, yang itu akan mamuta ekonomi. Iyo. Ndak baputa karano urang balanjo kurang. Pitih lah masuak ka judol, ya. 981 triliun. Cubo Sutan jo bayang Sutan. Oh, bayang Sutan. 900. Ndak amuah tabayang, tapi alam cubo bayangan, Ndak amuah deh, dak 900. Iyo. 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 Jadi, nol e 12 jo. 981 tambah nol 12 di balakangnyo. Yo, dek awak nan 950 lah sajo gitu. Bara gadang rumah untuak manyimpan pitih sabanyak tu. Itulah baranti baputa di tingkek bawah. Ndak baputa nyo kateh leh. Kini masyarakat awak ko kan Nyo putaran pitih di bawah ko nan paralu untuak ekonomi. Iya, iya. Nah, tahun kini, tahun 2025 ko, perkiraan PPATK, itu putaran judol ko, ko alun pinjol dari ko, itu manembus 1.200 triliun. Nggih. Ah, pitih ko lah yang dibuang dek pajudi-pajudi ko ka bandar-bandar judi sampai ka lua nagari pitih wak. Tu ndak ado pitih nan ka baputa di bawah, bakurang 1.200 triliun, bayangkan. Kok manang, nah itulah nyo setting tu. Teknologi ko kan, aplikasi-aplikasi ko kan bisa diatur. Bisa diatur. Ako lah agak malamah mainnyo ko, tadi manang agak sakali, ya. Ah, nyo itu caronyo. Kalau pemain baru, nyo agiah manang tu. Supayo candu. Ya. Kok ndak tu nyo agiah manang ciek nan agak gadang, viral. Ah, rami urang bodoh bajudi ni. Ya. Di ko iyolah ado nan tukang pantau rekening ko, Buya. Manga ko ndak dibanet ajo, Buya? Nah, itu, tu iyo ndak pandai wak tu, Sutan, tu ya. Nyo sabananyo biko, Sutan. Kalau wak caliak labiah jauah, kalau banet-mambanet sajo, masyarakat ko banyak ka. Ya. Kalau mental judi ko mangakar kancang di tangah masyarakat, panek jo pamarintah. Memang pamarintah wajib. Kalau pamarintah ndak mamblokirnyo tu, tu doso pamarintah tu kan. Iyo, ya, betul. Cuma diblokir, nah, kalau mental judi ko lo ndak dihentikan, ndak dibunuah mental judinyo, nyo akan cari caro lain. Ko contoh deh, Bos Tanah. Iyo, ya. Mental judi, eh. Nauzubillah. Ya, semoga Allah lindungilah bangsa awak dari judi ko. Amin. Bo, tahun 93, Sutan. Cukuik lamo mah, Buya. Ya, ambo di Pulau Subarang, duo lautan awak seberangi ka situ. Di daerah Kalimantan lah tibonyo, ya? Ya, ndak lah, ndak, ndak, ndak. Ndak. Ha. Katiko pemerintah dulu manutuik SDSB, Porkas. Kan dulu tahun sagitu tu ado SDSB, sumbangan dana sosial berhadiah. Hadiah utamanya samiliar. Nah, karena dampak negatifnya lah banyak, dengan fatwa ulama, ndak salah dari MUI dulu tu, akhirnya pemerintah manutuik. Ya, ditutuik. Arti kalau ke model kini, judol lah ditutuik gitu ah. Ya. Alhamdulillah tu, lah ditutuik dek pemerintah. Awak berharap iyo ko dapek judol ko diblokir lo dek pemerintah secepatnya. Semoga Allah berikan kekuatan ke mereka untuk itu. Dan cuma apa yang terjadi, Sutan? Kalau mental judinyo ndak diberantas dengan iman dan takwa, ha, ko tugas para ulama, para dai ni. Ya. Ko yang harus wak perangi. Kalau ado judol, situs judol atau aplikasi judi online, penggemarnyo banyak, pasti rami, kan? Tapi kalau penggemarnyo ndak ado, tu ndak lakunyo dah. Nah, tugas dakwah tu itu. Baa manyadarkan umat ko akan bahaya judi ko, offline maupun online. Ya, offline sajolah cako itu bahayonyo. Iya. Ya. Apolai online kini, di ma awak barado bisa bajudi kini ko. Ya. Duduak sorang. Asal ado sinyal. Bisa juo, ya. Kalau dulu ka bajudi, bacari tampek urang bajudi, ko manyuruak-nyuruak dari aparat. Bacari dulu kurang ciek, aparat kurang ciek. Ka manangkoknyo, nyo di rumahnyo. Ya. Ha, ya. Kalau keimanan ko ndak ditanamkan raso takuik akan tanggung jawab akhirat, bahwa Allah akan batanyo tentang harato yang Allah agiahan ka awak ko, maka susah juo. Nah, apa yang terjadi di waktu itu, Sutan? Bayangkan, nyo bajudi sampai jok langau bajudinyo. Ya, saking lah candunyo judi, katiko Porkas ditutuik atau SDSB ditutuik, ndak, nah, mental judinyo ndak nyo tutuik doh. Ya, ndak nyo apuih doh. Nyo bajudi model ko, Sutan. Dia langau lah. Duo urang ko, ah. Ha, langau pamainnyo ko. Duo urang ko, karajo ko, kadang dapek 30 ribu, 50 ribu sahari. Ya. Labiah lah. Ya. Anu tadi, ya. Makan tabu, ni tahu jo tabu? Lai. Tabu, sasaik sorang. Ya. Ha. Sudah tu lah salasai dikunyah, ampasnyo ko dicampakan. Ampas sia nan diinggok langau dulunyo manang. Ha, bayangkan. Tu ma nan paliang busuak. Dek mental judi ko, ah. indak diapuih. Apo ajo bisa jadi judi, ya. Ko tantangan dakwah bagi para ustad, para dai, para ulama. Jan baranti manyuaroan bahayo judi. Kalau taruih-manaruih wak kua manyampaian bahayo judi, apo pun bantuaknyo, pasti akan ado pangaruahnyo sahinggo urang takuik malakukan judi. Ko sairiang lo jo kecek Buya tadi, ko di pulau nan samo nyo nan Buya sabuik mah. Ya. Di subarang kecek Buya tadi tu, eh. Jadi katiko Sutan dulu ado tsunami di sinan dulu, Buya, tahun 2018. Kan lah bajalan tanah tu, Buya. Ya. Bajalan tanah tu. Ah, kecek apak-apak nan salamat di sinan. Itu daerah tu yang memang tasabuik tu pusat judi. Iyo, miliaran putaran sahari kabanyo. Bayangkan, ceh, di kalian, ceh. Urang hamil tu bisa jadi judi. Ba caronyo urang hamil bisa lo jadi judi. Anaknyo jantan atau batino? Ah, kau tu tunggu lah, iya. Ah, tunggu lah, iya. Ah, yo ko bakecek Buya tadi, eh. Alah ko sistim nan diapuih. Ya. Tapi nan watak jiwa judi. Judi ko nan lalu nilang, sampai ka paruik-paruik wanita hamil bisa jadi judi, Buya. Iya, iya, iya. Ya, kalau itu kan istilahnya, dek, kok elok, mental ko lah malakek mandarah dagiang, karena iman tak tertanam dengan baik. Ko tugas para dai, para penceramah, jan bagalak-galak se. Ajanlah Kitabullah dan Sunnah Rasul ko. Amar ma'ruf tu ndak bisa dipisahan doh. Nah. Nyo ndak bitu doh, Buya. Kalau nahi mungkar ko, Buya, awak ditinggaan urang, Buya, ndak diundang ndak, doh. Bu, ndak tagak lo agamo ko doh. Tapi kalau nyo lek nan ma'ruf sajo, urang sayang jo awak, Buya, diundang taruih, Buya. Itu makonyo awak badakwah ko harus karena Allah. Tapi giroh awak dinyo, ceknyo. Ya, harus karena Allah. Jan badakwah ko karena mancari si pariuak. Ikhlas karena Allah, pariuak nasi awak Allah manjamin tu. Ya, sampaian kebenaran. Awak bukan mancari like. Dakwah ko bukan medsos. Untuk cari like, takuik unlike, ndak. Share. Ah, ndak, takuik dislike lo, ndak. Sampaikan kebenaran dengan baik. Kalau awak taruih-manaruih nyampaian, ambo caliak gitu. Ketiko ustaz-ustaz ko taruih manyampaikan sesuatu yang ma'ruf atau yang mungkar, ko perintah karajo ma'ruf, tinggaan yang mungkar. Kalau diulang-ulang, lamo-lamo ado yang ma'ruf, yang dulunyo ndak mangarajoan perintah, nyo karajoan kini. Yang dulunyo mangarajoan larangan, nyo tinggaan kini. Karano apo? Dek taruih-manaruih manusia ko dipangaruhi oleh apo yang acoknyo danga. Iyo. Nah, mako dakwah ko yo harus sampaikan dengan baik, ulang-ulang, ya, supayo masyarakat ko ado nan maingekan. Nah, yo, nan bedonyo, Buya. Lah disampaian tu, Buya. Ado lo lakop awak jadi, Buya. Indak baa doh. Tu Buya judol mah, ceh. Indak baa doh. Tu ndak buliah. Indak baa. Kalau urang, itu nyo bahas. Urang kalau bukan palaku judol jo, tapi dek Buya ko acok mangkaji marah urang jan babuek judi online. Iya. Ah, ko lah Buya judol. Jadi kalau awak mampajuang kebenaran ko, Sutan, nyo pasti ado musuahnyo. Nah, kalau dijuluki lakop-lakop atau julukan-julukan takah itu, tu lah biaso. Lah biaso tu, ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam se lai di macam-macam tarimo gelar ko kan. Nan penyihir lah, nan penyair lah, kesurupan jin lah, ya kan? Ah, macam-macam. Biaso sajo tu. Ya, itu ujiannyo. Makonyo, awak jan barharap mereka suka, ndak. Cari ridho Allah. Sampaikan dengan baik. Ah, Allah beko beri hidayah. Tapi kalau awak ko lah diam pulo, ah, ko nan bahayo ko. Ya, ndak buliah awak diam doh. Ya, ko bincang-bincang awak ko, semoga ado lo manfaatnyo kan. Kok lai ka sadar jo sebagian kaum muslimin atau mayoritas yang terlibat judol atau pinjol. Sadar lah. Kini awak maraso ekonomi awak malamah. Lah kan awak nan mambuek lamah. Pitih ko harusnyo puta di ekonomi, ya, balanjo iko itu. Cubo awak balanjo ka judol, ya. Ah, tu bapayang ka judol. Ya. Ah, tu nyo mangendap se di rekening pemilik judol tu. Ya. Ah, tu ndak ado pitih diputa. Lihat, bayangkan. 981 triliun lah hilang dari peredaran dek Sutan. Ha. Ayo, cubo bayang jo. Tadi se ambo suruah bayang, bara, di ma ka disimpan pitih sabanyak tu, kira. Cando lah onggoknyo tu, eh. Ah, tu. Berarti tahun iko 100 1.200 triliun perkiraan akan masuak judol. Atu awak mangaluah je, "Ya Allah, alah doso ambo ko, bakok takah iko susah iduik." Lah, diagiah rasakinyo masuak ka rekening urang kayo. Bandar judi. Ha. Adi kicuah. Kalau awak yo, kalau istilah, kalau nan di Minang, awak urang Minang, cek awak aka sajo. Cubolah bapikia. Abah bapikia. Cubo. Awak agiahan ka urang tu, ah. Kan sudah tu nyo agiah awak, Buya. Iyo, itu sakali duo kali. Iyo. Ya sudah, tu beko nan labiah gadang masuak ka inyo liak. Iyo. Inyo kan pancingan tu. Makan lah nyo agiah, ko nyo elo liak, ya. Iyo. Ha. Atu, dima cerdas awak kiro-kiro kalau awak takah itu juo bapikia, bahwa judi ko elok, bahwa ka itu sagalo macam. Jadi dima Minang awak, ya? Ah, cubolah awak diagiah aka dek Allah untuk bapikia. Ah, ko baliak ka kasus nan urang nan marengek nan Sutan sabuik kajo tadi tu, Buya. Mintak carai den ka uda, ndak ado uda carai den doh. Ha, pertanyaan nan partamo, Buya, buliah ko istri mintak carai kapado laki nan pajudi, Buya? Nan tu nan partamo, Buya. Nan kaduo, kalau iyo laki ko indak mamuah magiah carai, mantalaknyo, buliah ndak nan padusi ko pai ka pangadilan manuntuik lakinyo ko, Buya? Yo, kalau kajo iko juo lah 7 tahun marasai, Buya. Ancaklah awak bapisah, batonggo awak kan nan lah bapangalaman itu jo. Buliah kaduonyo, Ustaz. Oh, buliah kaduo, Buya? Ya. Karena sebabnyo lah terpenuhi. Ya kan, sebabnyo sebab syar'i itu. Pertamo judi, ya. Kalau tiarnyo buliah. Ya. Ha, tapi kalau orang per orang tentunyo harus manimbang maslahat madaratnyo. Iya. Kini kalau nyo bacarai, bisa ndak nyo iduik? Ya, maksudnyo, sia nan mancari nafkah? Oh, kalau nyo pandai karajo, ya. Oh, bisa nyo mancari laki yang saleh, alhamdulillah. Ya. Mako di sikolah pesan ambo, ya, kapado para orang tuo atau dunsanak yang mancarian laki untuak adiak-adiaknyo atau untuak anaknyo. Pareso dulu. Jan asa balaki se. Nah. Tapi kini baa mamparesonyo tu, Buya? Inyo diam-diam je model ko nyo. Kecek lah sibuk babisnis je nyo kan. Ya, tentu ado urang nan tahu, nan dakek-dakeknyo. Kalau awak dalam urusan mancari jodoh ko kan awak buliah mananyoan ka urang terdekat atau urang yang tahu baa inyo, dan urang itu buliah mambaritahu aibnyo. Buliah tabuka. Buliah. Buliah. Jempolnyo untuak a nyo gunoan itu. Ah, ya bisa, buliah. Dan urang tu ndak gibah jatuahnyo tu. Kalau nyo magiah tahu, "Oh, fulan ko takah iko, ko nyo kasa." Kalau lai siap dengan kasanyo, nikahlah. Ha, gitu. Oh, iko nyo, ko itu sagalo macamnyo. Oh, sabagaimano Nabi dulu magiah nasihat sahabat. Ah, iya. Nan ka babini nyo agak anu mah, tah. Ah, iya. Ko miskin, ndak ado arato. Ah, ko ampia ndak turun tungkek dari pundaknyo, keceknyo. Ah, sabagian ulama kan, tu Abu Jaham tu, yang ciek lai Muawiyah kan, gitu. Iya. Ah. Ya, intinyo harus awak pareso dulu. Jan sanang se datang urang malamar adiak awak atau anak awak, bantuak gagah, pakai oto, ya, kironyo rental lo, kok ndak salang punyo kawan kan. Awak lah silau se lo. Lah silau lo dek oto tadi, jo dek kau tu ndak namuah kau dek nyo. Caliak bantuak se. Lah jaleh masa depan ka situ. Ya. Oto se mangkilek, sapatu mangkilek, kaniang baminyak, buak rapi je, ha. Ya mah laki-laki pi rato-rato kah itu. Kok ka mancari jodoh ko agak segeh lu, ya, segeh sadonyo gitu. Tapi kan awak dok tahu baa nan sabana. Itu kan ka mancari, Buya. Tu kalau nan lah tajadi kini suaminyo masing-masing iyo pakarajo judi tu, ya, baa solusinyo dek istri tu? Silakan. Solusi Islam, dalam Islam tu kan ado, kalau talak tu hak suami tu. Iya. Kalau khulu hak istri. Ya. Ya, sabab mangadu ka urang tuo. Nyo pilihan awak. Ndak lo restunyo dulu, kan? Nah, tu makonyo. Kalau memang jan gampang mamiliah, lebih baik patuhi urang tuo. Nah, urang tuo pun harus hati-hati, jan salah mamiliah. Iya. Nah, gitu. Jan disabuik juo ndak bisa manikah jo urang ndak den cintoi doh, ceknyo. Ah, itu gitu tipu daya kisah cintrong-cintrong ko kan fatamorgana gitu. Ya. Ya. Ado, kadang anak-anak mudo kini kan takah itu je. Bapacaran, bapule-pule kalau bahaso kami siko kan. Ha, nyo raso kalai se lah. Ha, jadi sabananyo kalau padusi tu, indak protektif, indak malindungi dirinyo dari laki-laki tu, chatting jo laki-laki sia se nyo namuah tu, itu besar kemungkinan nyo ndak setia gitu lah. Kini awak nan paliang gagah di mato inyo, nyo tu. Beko. Layu-layu saketek, iya. Ya. Awak gagah kan ndak lo ka salamo tu. Iya. Bagaimana inyo rancak ndak lo ka salamo. Nah. Lai ka mungkin setianyo. Kalau gampang se nyo manjawab laki-laki, bergaul, bermedia sosial dengan laki-laki, kalau itu tu, lai ka mungkin nyo ka setia ka awak? Ndak ka mungkin. Am baru ya, ya. Nah, itulah. Iya. Iya, Buya. Ya, itulah perlu juo awak sosialisasikan ke masyarakat awak, bahaya judi. Itu banyak sekali, banyak bana. Akhirnyo kini ekonomi awak malemah ko. Ya tadi tu, bayangkan, pitih ko baranti baputa tu, ha. Itulah. Bahayonyo gadang, manfaat dak ado, ya. Yo, awak caliak kecek Buya tadi batua tu mah jo. Wak dangalah pakiak-pakiak, amai-amai awak. Lai lamang dibuek pinak do nan mambali. Nah, tu jo. Ya. Baa lo nan mamakiak-makiak uni-uni awak nan di pasa-pasa. Ya. Lai lah digantuang baju, pi ndak ado urang tibo mambali. Betul. Kadang di lapau-lapau kampuang ko, Sutan, malatakan kue di lapau 25 buah nyo, dari pagi sampai malam, basiso 15 kadang. Labonyo lai, abih jo modal. Abih pokok dek nyo. Iya. Sementara nan ka dicari ko sasuok nasinyo. Ayolah, Sutan. Lah. Itulah dapek solusi, mudah-mudahan amai-amai awak bi manyadari lah inyo untuk mancari minantu lah, ya. Oh, iya. Ya, tanamkan keimanan ko. Itu tugas para dai lah. Iya. Dan awak salian maingekan ka kawan-kawan awak, nan para suami. Iya. Artinyo tu, partamo sadarilah diri awak. Dari hati awak bana angkekan judi tu, ya. Tu. Sabab awak ndak ka salamonyo kuek. Iya. Nan kaduo, awak punyo tangguang jawab. Contoh tadi, anak ka sakolah, pitih lah bagadaian pulo. Iya. Disangko lai ka baliak, ruponyo abih sadonyo. Iya. Nah, nan katigo, kalau iyo awak diagiah donasi dek kawan, amanah lah manarimo. Iya. Jan disalahgunoan pulo. Ko marengek ka kawan, ka buya, ko lah diagiah dek buya, sudah tu basakolaan pulo. Kan ndak amanah awak namonyo tu doh. Ha, jadi jan beko ndak diagiah dek buya lai, buya lah nan bafitnah, iyolah pilik buya tu kini. Dulu lai eloknyo, antahlah kini ka jadi kawan buya, ndak nyo tolong ambo lai. Alah buya lo nan tasalah. Iya, iya. Ha, jadi padahal ko peringatan lah banyak nan diagiah. Iya. Ha, babaliak lah awak ka pangka jalan baliak, kan itu. Iya. Nah, iyolah, Jo, ah. Makasih banyak, Buya. Ya, samo-samo. Ya, samo-samo, Sutan. Jo. Sutan. Jo.